En þá er komið að Vestlunarskóla Íslands, eins og menn sjá á dyrunni. Þá er komið hið óopinbera slagur Vestlunarskólans gegnum áratugina, New Money. En kannski eftir hrun er það meira No Money. En það er náttúrulega ekkert að ég ekki pening, það er verra að ég enga vini. Ég á mjög góðan vini í Vestló, Dux. Ég spurði hvað var að besta sem hann hefði lært, þannig að sagði það. Það er hreinskilnin, það er það að vera hreinskilnin, einungis við tvær manneskjur allt þitt líf. Ég held að vera mamma mín kannski og kona mín eða eitthvað, en það lögfræðingurinn og endurskoðandi. Já, velkomin í Vestló. Þetta er ekki fyrir þessa frábæru dæmisögu. Það er alveg víst að það er gott að hafa góða endurskoðanda núna þessa myndir. En við viljum taka vel á móti glæsilegum fulltrúa Vestlunarskólans í ár. Það er Hallfríður Þóra Tryggvadóttir, gjörið þið svo vel. Gjörið svo vel. Hamingjan hjælt mér í heljar greip. Umlauk mig, marföst og komst einnig.